Gabe ma jala horas, panggabean parhorasan do hape boa-boana. Na diampehon sige amang tu daur ni sopo. Na tangkas do hami manise, asa tangkas hami siparbinoto. Dia sialana, dia sibingkasina, asa huboto hami mangaduaduhon tu Amanta Debata parasi roha na sumurung i. Asa tangkas ma antong uju Purba, tangkas uju Angkola, tangkas ma antong maduma, tangkas ma hita on saluhut mamora. Siangkup ni na uli, sitangkas ni na denggan, hatahon damang ma. Mauliate ma di hamu pande nami. Marpanangkasi ma hamu tutu asa tangkas ni na uju Purba, tangkas uju Angkola, tumangkas maduma, tumangkas ma na mora. Di hamu pande nami. Ia amanami naung bostang naung di jabu. Marumur ma 95 taon, marujung ngolu. Jala gabe do natuatua nami on marpompu jala marpahombusan boru sahat tu na marnodok. Jadi pande nami, apala di tingki on, mangido sangap hami, anggiat dipasupasu Debata sude pinompar ni natuatua on. I do pangontang nami tu hamu pande nami, asa baen hamu ma mangido tangiang hami tu Amanta Debata marhite hamu gonsimuna. On ma na sitangkasna, on ma na nidokna di hamu pande nami. Gabe ma tutu siangkup ni na horas. Marbarita hamu di ulaonta sadari on. Dipio hamu do dison gondang sabangunan. Pabargahon tangiangta ma antong tu Ompunta Debata. Dison nga dipasahat hamu harbue sakti, sakti madingin, sakti matogu. Horas ma antong tondi madingin, pir ma tondi matogu. Songon i harbue pir di bagasan pinggan hot di hundulanna. Hot ma antong parhorasan, hot panggabean tumpahon Ompunta Martua Debata. Asa dohonon ma songon na nidok ni situatua, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma antong tondimu saluhut lujulujunan angka pansamotan. Mardongan muse dibaen hamu ringgit sitio soara. Sinopa ni pamarentanta. Asa anggiat ma tutu marhite on. Holan i on tu joloan on. Sitiotio ma antong mula dapotonmu di dolok, suang songon i nang di toruan. Marangkup muse dibaen hamu nang demban tiar.